Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Chwraini Simi Singhasono Hamjakma Jora bini langmao eba Tripura hao tamo patimung patikha a jorani kogrokno jeng kebono asik salaimabo khnaya phaidi haike Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya asaimani simi Singhasono Hamjakma Jorao bini langmao tamo ongkha aboni laibumano saiman lainai dinini o video Bayapsong norok ano sajakha hanke eba angbai taibo kerengui tokna musungu hanke norok angbai Facebook tuibo kerengui mano aboni bagui tabuk video nugui tokmani Facebook page o follow khlainari Bubagra Radha Kishore Manikyani molo Yuvraj Birendra Kishore bai Arundhati Devi ni nukhungo asakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya 1908 bisini 19 Agosto Radha Kishore Manikya thimani olo bini bsala Birendra Kishore Manikya Bubagra Majao asokha 1909 bisini 25 November a pandao bo bini bsala Bir Bikram Kishore no Yuvraj pod chongkha afuru Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya bisa umorni Chwrai a pandao manjak phaikha Banglahani British Deputy Governor Lancelot tai Manipurni Raja Sorachan Singno khobui gabangma mungganang adongrok a jora rogo Bharat Hakotorni Princely Estate ni Rajani bsarokno je sarengnogo phano je musungtui rungsirengmago British rok mana khlaio borokno British rok bai chalokjak rengnogo rungsireng redi hinui hinjago a bagino Bir Bikram Kishore Manikyani rungsirengna bagui nogono Europe ni khoroksa rungphorengnai thepajakha a phorengnaini bumung Ushipule Lieutenant Colonel Ushipule ni naikol mungbaino bini rungsirengmani tai alga gobangma serengmungbo serengbaio Phorengnaai bai serengnai eba Ushipule bai Bir Bikram Manikyani halo belai kahamno koloma jorao hanke borok Shillongo tongguyo gesangma jorao hanke Kumila rogo thangi tongguyo Bir Bikram ni puitu khlaimani khoroksa borok wngkha Ushipule 1923 bisini 13 Agosto Bubagra Birendra Kishore Manikya thikha afru Maharaja Bir Bikram ni umor BCC ba eba 15 year British rok 1923 bisini 5 September Bir Bikram no Tripurani Raja hinui gosimung rkha tai 22 September Rajsabhao a gosimung belaino poriwi lukorokni bwskango tubukha haifano bo afuru Chwraikhu wngma bai o hano chalokna bagui kaisa sason porishod eba Council of Administration swnamjakha British hapang borokni style khe 1927 bisini 19 Agosto Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no Singhasono asukri rekha afuru a pandao manjak phaikha Banglahani British Governor Francis Stanley Jackson aro 125 rangsak bela Governor Jackson no rjakha Governor bo Maharaja no kaisa muktani sen sokat mungui rekha bo Maharaja no borom rui waisi suku eba 19 bar tubdoni khlaikha Maharaja Bubagra Majao asukmani a pandao Banglahani Governor Stanley Jackson phaimani mukumu narakna bagui Tulsiboti School ganao Dokhin gala phasingo Hyderabad ni Charminar haike kaisa kotorma gate swnamjakha 1927 bisio abono Jackson Gate mungui sinijago abo sukmani hinke 30 foot phiaba aboni salkdugma ulo lama kotorkhe phuarna bagui a Jackson Gate no sbai khibikha a Jackson Gate tabuk krikha 1928 bisini 29 January o Hindu Shastroni Rajdano tui haino hai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani Bubagra Majao asukmani panda khlajak phiro a pandao borok phainai bangmani Agartala Kupulung borok wngkha nogorerok tongnani chanani sepsap khlai rjakha a pandao aguli kitingui gorokmani kaisarsi eba asita mayung sajogui himrmani Lakshmi Narayan Mondiro rjabung tai puja kirtan ved mantra porimani Manipuri kirtan Dandokhina rumani chalaimani abo hairok khlaijakha kokthaisa bai sana thangkhe o panda kotorma khe hohomdodom kheno khlaijakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani laibumani kok je sajakmani sai sajagyase bangkho bini laibumani part 4 video tubui phainai next video o tinini bagui asino osinai jotono hambai